untuk arwah ayah, ibu, datuk, nenek, keluarga dekat dan jauh, sahabat handal, rakan taulan. Al-Fatihah. Kamu nak nampak, ya? Itu apa Ustaz? Itu jin lah, nak kata apa lagi? Takkan syaitan jin. Sebab kita zikir malam-malam. Makhluk Allah juga. Ya, makhluk Allah. Tempat ni banyak, Kak. Dan tempat ni banyak jenis ikan, banyak hebat. Gunung ganang, lembah-lembah, sungai, air terjun. Sebuah tempat dia. Tempat dia. Ya, sebab itu kita masuk dengan salam. Saya masuk dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sepanjang jalan kita berzikir, berselawat kita sampai waktu kita azan. Mereka menanti-nanti kehadiran kita. Ya, yang selama yang datang untuk karaoke melalak. Ya, banyak orang kata, Ustaz, tempat tu angker lah Ustaz, keras. Kenapa? Banyak yang balik ke Sampok. Sampai di rumah ke Sampok macam-macam. Ya, nak balik kemarian. Adalah. Ya. Saya kata, dia masuk tak bagi salam. Kemudian tak jaga adab, terpakai tolong tengah-tengah malam. Mandi tak jaga adab. Buat jahat lagi. Itu memanglah makhluk Allah juga tempat tu. Kau masuk tempat dia, kita masuk dengan baik, InsyaAllah ya. Malam ini kita sama hujan, saudara sekalian. Saya yakin ya, kalau ada yang ada berrezeki yang mata tajam sikit tu, mungkin boleh nampak lah malam ini ya. Nak tengok ke tak tengok? Tak nak. Tak menakutkan. Dia juga makhluk Allah. Dan memang ada Nabi berdakwah kepada golongan jin. Nabi berdakwah kepada golongan jin di Madinah, Mekah. Ustaz boleh nampak ya? Ustaz boleh nampak? Kalau yang mata tajam. Tak nak lah. Kita dah biasa nak benda tu. Bagi kita dia makhluk, aku makhluk. Dan kita khalifah Allah. Kita dilantik khalifah Allah, bukan jin. Jadi kalau ada rezeki ya, tapi memang orang ikut. Lepas tu bagi saya ya, ada seorang kebangun, dua orang kebangun, itu dia apa? Saya akan bayang, saya akan teruskan solat tahajud ya. Solat tahajud untuk apa? Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Di malam hari bertahajudlah kepada Tuhanmu. Allah suruh. Mudah-mudahan Allah akan berikan kau apa? Maqaman mahmuda, kedudukan yang terpuji. Saudara sekalian, kita bekerja siang malam nak apa? Nak cari kedudukan kan? Supaya orang nampak, hebat dia ya, besar rumahnya, ada pangkatnya. Ini kedudukan di mata manusia. Kita nak kedudukan di mata Allah. Caranya tahajud, InsyaAllah. Kalau tak hafal doanya tak apa. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Tak apa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu pun okey dah, InsyaAllah ya. Lepas solat tahajud, kita teruskan dengan solat taubat ya, InsyaAllah. Tempat ini memang tempat favorit saya. Tempat yang banyak kali saya pergi ya, kalau dalam negara ini dua, Kenyir dengan Mabul ya, Sempurna ya. Dua tempat itulah yang saya memang favorit lah. Takkan jemu saya bawa orang pergi, saya takkan jemu. Kalau luar negara tu Aceh, of course Mekah Madinah tu ialah exceptional lah ya. Tapi selain pada Mekah Madinah, Aceh saya ulang-ulang banyak kali pun tak apa. Sana banyak wali ya, dan Batam juga banyak wali ya. Saudara sekalian, kita solat taubat di tempat ini ya. Kita akan rasa ya, lagi feelingnya macam ini ya, pukul 4.30 pagi, 5 pagi
harap-harap hujan renyah memang dia ada. Dia ada apa ada? Syaitan. Makhluk Allah juga tu. Makhluk Allah. Ya. Makhluk yang kita tak nampak. Ya, dia baik. Dia baik. Dan saya kalau setiap kali kan, saya set jam pukul 4. Pukul 1 dah bangun. Pukul 2 bangun. Awal kenapa aku bangun? Pukul 3 bangun. Sampai saya kata dengan dia, sabarlah, awal lagi. Iya, tak sabar-sabar orang gerak saya. Betul. Kalau di Kenyur itu begitu. Tempat lain saya tak akan bangun sampai bunyi jam baru saya bangun. Every hour saya akan terbangun. Dan saya tahu mereka yang gerak saya. Sampai saya kata, tolong saya nak tidur sikit lagi. Jangan kacau. Ya. Memang ada, insyaAllah. Ya. Seronok dengan orang ni. Kita nampak ini macam tasik kan. Itu mata kita. Di alam mereka kita tak tahu ini apa. Ya. Ini alam kita. Dan ini bukan cerita dongeng. Bukan cerita dongeng. Ini hati. Di alam kita nampak air, kita nampak bukit, pokok. Ya, di mata kita, alam dunia, nama tempat itu Tasik Kenyir. Di alam mereka ini mungkin perkampungan, ini mungkin masjid, ini mungkin Allahu a'lam, hanya mereka yang tahu. Ya, tapi dia ada, insyaAllah. Ya, solat taubat dan kita tutup dengan solat hajat, insyaAllah. Ya, tentulah banyak hajat kita ni, banyak sangat hajat kita ni. Kita orang berhajat, banyak hajat kita. Ya, kalau kita berhajat, maka mintalah pada Allah. Kan? Kadang-kadang kita down dengan kehidupan ini. Ya Allah, kenapalah macam ini? Kenapalah macam ini? Kenapalah macam tu? Mengadu pada Allah, jangan mengadu pada manusia. Mengadu pada manusia, dia pun banyak masalah juga. Akhirnya kita cerita masalah kita satu pada dia 10. Dia buka 10 masalah dia pula. Kita pula jadi penasihat. Kita cadang tu nak ringankan beban kita. Kok dia pula nasihat kita, dah ada kita pula jadi penasihat dia. Panjang lebar pula mendengar dia. Mengadu pada Allah lah. Ya. Yang dia kata, kalau tidak ada bahu tempat kamu bersandar, ketahuilah di sana ada bumi tempat kamu bersujud. Kalau tak ada telinga yang tak nak mendengar, asyik engkau aja mengadu ke aku. Tak ada kawan nak sudi mendengar masalah kita. Ingat, ada yang maha mendengar, yang tak pernah sedikit pun melupakan kita. Mengadulah pada Allah. Ya. Sembang pada Allah. Apa masalah kita, mintalah pada Allah. Tak ada orang tak ada masalah kan? Ya. Bumi mana tak timpa hujan, lautan mana tak bergelora kan? Tasik Kenyir tak bergelora, Ustaz. Tapi dah 3 kali kena pukul kita punya bot ni. Perasan tak? Ya. Itu apa tu? Apa yang pukul tadi? Ombak. Di mana ada ombak? Sebab angin kuat ya. Angin kuat, jadi adalah ombak kan? Allah nak tengok siapa yang beramal, itu saja. Kan? Setiap ujian itu Allah nak tengok kita bagaimana. Dan ujian itu sebenarnya apa? Ujian itu bagi saya lah kan, yang saya faham, ujian ini begini. Sama ada ujiannya susah atau senang, Allah nak tengok kita ni layak syurga ke neraka, itu ujian. Contoh, ada orang diuji dengan kesusahan, tapi kalau dia bersabar, dia terus redha dan memperbaiki dirinya tanpa mengutuk takdir, ya, pasrah, lapang dada dengan Allah, surga. Ya. Ada orang diuji dengan kesenangan, kaya, senang, sehat, mewah dia. Kalau dia bersyukur dan digunakan kesenangannya untuk ibadat kepada Allah, surga juga sama saja. Orang kata, kalau begitu Ustaz, untung, rugilah kalau yang diuji dengan kesusahan. Untunglah yang dengan kesenangan. Belum tahu untung atau rugi nanti, surga atau neraka. Oi, untunglah dia kaya. Belum tahu.
Kalau dengan kayanya itu dia bersyukur dan dia gunakan untuk ibadah pada Allah, surga, untung. Tapi kalau dengan kayanya dia jadi takabur, lupa Allah, bakhil, kedekut, orang kata tak hidup masin, maka neraka baginya. Untung kan rugi? Rugi. Okey, yang miskin ini dia sabar, dia redha pada Allah, dia lapang dada, tak pernah berkeluh kesah, akhirnya Allah bagi dia surga. Untung kan rugi? Untung. Ya. Jadi saudara sekalian, ginilah, apa yang kita lalui di dunia hanya proses saja. It's just a process. Ujung yang penting, natijahnya apa? Natijahnya apa? Macam ini, ya Allah, matruknya kita ni kena asap. Ini semua proses. Yang penting makan juga. Yang penting surga. Kalau dengan asap ini saya boleh surga, why not? Tapi kalau masuk angin keluar asap, gila. Jadi it's just a process, ya. Susah, senang, it's just proses, ya. Proses itu berbagai, tapi yang penting natijahnya kan, hasilnya kan, hasilnya, endingnya bagaimana. Dia kata, Ustaz, saya ni Ustaz jahil, Ustaz, muda-muda saya tak belajar, saya tak ibadat, dah tua ni baru nak mengaji, Ustaz. Bagaimana Ustaz ruginya saya kata belum tahu, sebab endingnya belum sampai. Tahu lagi, kan? Ya, ada orang dari kecil belajar, kuat ibadat banyak, tapi endingnya silap, kan? Dia kata ginilah, kan, macam kita lumba lari tu, kan. Siapa dulu on your mark, get set, pang, dia pun tembak, kan. Ada yang cepat, ada yang lambat sikit, kan. Tak penting lambat atau cepat, bagi saya tak penting. Yang penting sampai tak. Sampai tak. Yang penting sampai ke tidak. Jadi ginilah yang saya nak bagi kita fahami, kan. Kita ada matlamat hidup kita. Ada matlamat, ya. Rumah yang besar bukan matlamat, itu alat. Wang yang banyak bukan matlamat, itu alat. Ya. Anak yang ramai bukan matlamat, itu alat. Ya, untunglah Ustaz anak 11. Belum tahu, ya. Belum tahu. Sebab itu hanya proses di dunia yang kita nampak, ya. Matlamat kita akhirnya surga atau neraka. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhil jannata faqad faz. Barang siapa yang dilepaskan dari api neraka dan dimasukkan dalam surga, itulah orang yang berjaya. Itulah the real winner. Faz, faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Hidup dunia hanyalah tipu daya nikmat yang memperdaya. Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Harta, anak-anak itu perhiasan hidup di dunia. Betul, ya. Tak ada anak, tak ada harta, memang rugilah. Banyak harta, tak ada anak, sunyi. Banyak anak, tak ada harta, susah, kan. Kalau tak ada anak, tak ada harta, double trouble lah. Anak ada, harta pun ada. Banyak sikit itu, ya, technical problem saja. Yang penting harta itu bawa kamu kemana, anak itu bawa kamu kemana. Tahu tak kita bahawa harta dan anak itu ujian buat kita. Ada harta yang akan menyebabkan tuannya masuk neraka. Ada anak yang akan menyebabkan mak bapaknya masuk neraka. Betul. Anak kamu, kata Nabi SAW, anak kamu itu menjadi sama ada menjadi pembela kamu nanti di akhirat atau pendakwa kamu. Pembela itu siapa, Ustaz? Lawyer, peguam bela. Kalau di mahkamah peguam bela katanya apa? Yang arif, dia tak bersalah yang arif. Dia pun buktikan hujah-hujahnya yang si fulan itu tak bersalah. Kalau pendakwa itu kerjanya apa? Yang arif, dia bersalah yang arif. Hukum dia sebab beratnya. Anak kita tak tahu, ya, sama ada dia akan menjadi pendakwa ataupun pembela. Anak jadi pembela, dia kata, ya Arif, ya Allah, memang ayahku ni jahat, dia tak sembahyang, dia banyak maksiat, tapi dialah yang mengajar aku, dia telah membesarkan aku, dia telah yang membuka, ya, aku mengenal engkau, ya Allah,
maka masukkanlah ia dalam syurga. Ini anak jadi pembela. Datang seorang anak, ya Allah, betul dia bapa aku, betul dia kok sembahyang, rajin ke masjid, tapi dia tak pernah mendidik aku, ya Allah. Dia tak pernah mengajar aku mengenal Engkau, ya Allah. Malah dia tidak pernah pun menjaga agama dalam diri kami, anak-anaknya. Masukkan dia ke dalam neraka. Wa'udzubillahi min dzalik. Ya, anak kita ada berapa yang akan jadi pendakwa dan berapa yang akan jadi pembela. A'udzubillahi min dzalik. Jadi tidak ada kebanggaan apa-apa. Tidak ada kebanggaan apa-apa. Umurnya, untung dia umurnya panjang. Tahu-tahu umur kita ni, umur akan tampil ya di hadapan Allah. Masa yang kita lalu akan tampil di hadapan Allah berjisim, kata Nabi. Ya, waktu ada tapi tak nampak kan. Yang kita nampak tu bukan waktu, itu penanda waktu, itu jam. Ya, itu jam. Itu bukan waktu, itu penanda waktu. Jam, waktu itu ada tapi tak nampak. Tak nampak. Nanti di akhirat, kata Nabi, waktu yang kamu tak nampak ni akan tampil di hadapan Allah berjisim. Macam mana bentuknya, wallahualam, Nabi tak sebut detail. Tapi berjisim macam kita berjisim. Ya, ada bendanya, ada fizikalnya. Untuk apa? Untuk jadi saksi perbuatan kita. Ya. Jadi ada satu makhluk yang kita nampak, ya, handsome sangat, cantik, ya, baik sangat. Kamu siapa? Akulah masa mudamu. Oh, handsome. Untuk apa kau datang? Aku datang menjadi saksi bahwa kau telah menggunakan aku untuk melakukan kebaikan. Alhamdulillah, untung kau rugi ni. Untuk nampak satu makhluk yang buruk, kotor, jijik. Kamu siapa? Akulah masa mudamu. Untuk apa kau datang? Aku ini saksi depan Allah bahwa kau telah menggunakan aku untuk kejahatan. Untung kau rugi. Wal asri. Di sinilah rahsia yang kita nak baca. Wal asri, demi masa. Innal insana lafi khusr. Sungguhnya manusia berada dalam kerugian, illa, kecuali yang beriman, yang beramal soleh. Ini tak rugi. Kenapa? Amal solehnya itu yang dibuat pada hari sekian, jam sekian, tarikh sekian, waktu kan, ada waktu kan, itu kan tampil di hadapan Allah. Ya Allah, aku jadi saksi, dia buat baik. Macam ni lah kan ya. Kita mulai daripada semalam naik bas sampai sekarang dah berapa jam dah ni? 24 jam dah ya. Sampai ke besok 48 jam. Mudah-mudahan 48 jam ini tampil depan Allah. Ya Allah, kami jadi saksi bahawa 48 jam ini hamba-Mu ini melakukan kebaikan. Mereka bermusafir untuk mencari ilmu, menambah iman. Mereka berzikir, mereka menyebut nama-Mu, mereka berselawat, memuji-Mu ya Allah. Ya, 48 jam ini. Jadi faham konsep waktu. Jadi kalau umur saya dah 61, 62 ni kan, berapa puluh tahun yang akan tampil jadi saksi kebaikan, berapa tahun yang akan jadi saksi kejahatan kan? Kak macam mana Kak? Boleh 50-50 boleh? Tak yakin? Tak yakin pula dia kali. Selama ni yakin betul. Tak yakin. Yakin dia. Dia yang yakin. Ya. Ya. Terpadam. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihah. Orang yang buat dosa bermaksiat ni, ya, akan dapat jawab balasan siksa azab, kecuali siapa? Illa man taba, yang bertaubat, wa amana, beriman, wa amila amalan salihah, beramal dengan amal yang salih. 3 ya. Taubat tak cukup, beriman dan amal salih. Maka Nabi sebut
at-taibu minadz-dzambi kaman la zambalah. Orang yang bertaubat dari dosa seperti tidak pernah melakukan dosa, terpadam habis. Ya, deleted habis semua. Alhamdulillah. Jadi semua orang, tidak ada lah, takkanlah, mustahil lah saya 60 tahun ni ibadat terus tak ada buat jahat. Auzubillah. Ya, memang kita melakukan kejahatan. Kullu bani Adam khata'un. Setiap bani Adam melakukan kesalahan. Wa khairul khata'in at-taibun. Tapi yang terbaik antara mereka yang berdosa itu ialah yang bertaubat. Ini hadis Nabi SAW. Bermakna tak ada orang yang tak buat dosa. Ya, bukan malaikat. Kalau dia tak pernah buat dosa, itu bukan manusia, itu malaikat. Tetapi yang terbaik antara mereka yang berdosa ini, kata Nabi, ialah yang bertaubat. Mana kalau dia buat dosa tapi tak bertaubat, itu bukan manusia juga. Itu apa? Setan. Itu iblis. Iblis tidak pernah bertaubat. Gara-gara dia ingkar aba wastakbara, ingkar sujud pada Adam, ingkar perintah Allah, maka dia terusir dari surga. Sampai sekarang dia tak akan taubat. Dia pernah bertanya, hai Musa, engkau kan boleh bercakap dengan Allah. Musa itu gelarannya Kalimullah, ya. Ya, ada apa iblis? Tolong tanyakan Allah, aku nak bertaubat, macam mana ya? Ya, Musa tahu ini pelawak ni. Tapi tak apa. Musa pun cakap, ya Allah. Beritahu Allah. Allah kata apa? Suruh iblis sujud di kubur Adam. Dia dengar nama Adam, sorry, aku tak akan sujud kepadanya masa dia hidup dan setelah dia mati. Nampak ya, iblis punya sombong, dia punya angkuh. Jadi kalau ada manusia tak buat dosa, itu bukan manusia, itu malaikat. Tapi kalau ada buat dosa tapi tak pernah bertaubat, tak pernah menyesal, itu bukan manusia, itu syaitan. Kita ni manusia kan, kita bersalah, kita bertaubat. Habis macam mana Ustaz ya, kita ni bertaubat kan, tapi lepas tu kita buat lagi Ustaz kan, ya taubat lagi lah. Lepas tu kita buat lagi, ya taubat lagi lah. Bukan mempermainkan taubat ke Ustaz. Okey, kita pakai baju kotor, apa kita buat? Basuh, pakai. Kotor lagi tak? So buat apa? Basuh lagi, kotor lagi. Basuh lagi, kotor lagi. Macam mempermain sabun aja. Tak. Kita sapu rumah berapa kali? Pagi sapu, kotor lagi sapu, tengah hari, petang kotor. Come on. Hati manusia itu kotor. Sebab kita ada hadis Nabi yang kita awal-awal sebut dalam WhatsApp grup, kita sebut innal qalba la tasda'u, hati itu menjadi berkarat. Dan bahan yang menghilangkan karatnya itu adalah zikrullah. Karat lagi, zikir lagi, karat lagi, zikir lagi. Itu kan tobat sambil belajar Ustaz. Itu hadis mana kau pakai? Tobat sambil belajar ni hadis Melayu. Pedas. Tak mau. Tambah lagi. Banyak lagi makan ubi tu. Dan itu sambal Umi Zumrah yang buat. Ya, Umi Zumrah yang buat, dia kirim. Ubi pun dia beli. Tak apalah. Sedap kan? Sedap. Pedas. Tapi aduh, dah merah dah mata ni dah. Tapi sedap, nak lagi. Ini tobat sambil belajar itu hadis Melayu, tak wujud. Namanya taubat sambil belajar dalam Islam. Apa Nabi kata dalam hadis qudsi? Jika hamba-Ku datang kepadaku bawa dosa, minta ampun, aku ampunkan. Walau ubali min I don't care, kata Allah. Hadis qudsi. Kemudian dia buat dosa lagi, datang lagi, aku ampunkan. Walau ubali. Buat dosa lagi, datang lagi, aku ampunkan. Sampailah aku berkata, ya hamba-Ku, selagi kau kenal aku Tuhanmu, aku pengampun, pengasih, penyayang, kau mau datang kepadaku, aku ampunkan. Walau ubali. Begitu. Bukan Bahubali. Bahubali itu filem Hindustan, filem India. Jadi konsep taubat itu ya, Allah bangga, Allah cinta hamba-Nya yang berdosa datang merintih, merayu. Sebab dia tahu aku Tuhannya, aku akan ampun.
ampunkan dosanya. Begitu. So di antara benda kita buat esok pagi, insya-Allah. Ya. Kita bangun, yang datang awal pukul 4 silakan pukul 4. Ya, saya pun mungkin Pak Suku sudah standby. Saya akan buat amal sorang-sorang dulu. Pukul 4:30 ada orang kah, tak ada orang kah? Saya solat. Qiyamul ni saya tak payah ketuk-ketuk pintu lah. Kalau dia rasa mau bangun, dia pandailah set jam sendiri. Kalau dia rasa tak mau bangun, tunggulah kalau orang gerak, aku bangun. Kalau orang tak gerak, tak payah. Sebab saya pengalaman di tempat ini ya. Saya rasa tempat ni pun ya. Jadi saudara sekalian, begitulah ya sedikit pengurusian. Jadi lepas ini kita makan ya.